Ayah sangoi bebungang lemalun kalan jantung pisang keras si bata kalam cubang temanyang sang kira kenang pegah berdepan Makusudilon lan muagunang pakiban bangan jarwalang singkan wajalun mucak pada ngan gunung hade bebungang pakiban mangan Allah Masa yang putra makusudilon Dasa ku tanggung donya akhirat Urung tariawe pantai aluglong Gepula bakong ujung kung liwan Penduk. Yun bang laksana kaya naon Kedua belatun dalam melarat Si mudanya hancam na yamun hancam na dilun kurasa mangan Pakan. Lama po apa sosangan tutong badan ubekrong karab je cepat Rasa mugago hati lam jantung pudik mahayon megulung urat Bulin puna ta putro nasu hai bintang timu ta putro hajan Supaya tenang hati yang tunuhan lekaru hati aluningan Blang padang mamahan li aku tru kedacat agu remekat oban Membulian-bulian talon pajabu bapi hanasu ke bungang riwan bapi hagala ke bungang mulu abe atadu di lonhana kuingan Allah bah mentung bayung gliung dengan kerabu balai abe baru ada amanan asai kasampo hajan dengan nafsu perkara itu Duda tak ingat Assalamualaikum ampun junulang salam lontuan akan ke kanda kepada abang katamu ke mana perosan pasai mengabang Ni bab malamnya masuk ujian Talung menang juri yang tua Yang jir ke juri urang pilihan Began timang kamu mahabang Sasa yang talon pegah betrang Began timang bepajo riba Sebab abang lepas kera cekang Sang-sang diganyan jir pegang abang Nyo. Racelah abang guna sebelah lontuan Melawan pasangan syari muda Nyo. Dicubangnya tinggal di medan Cari makan bahkan tu saja Cibang sehaknya Tempat dagan tu hanya sehak gata Kerani tau siri toke ganyan kerja Menurut habalun yang kerani Menurut dali urang terbada Bengai-bengai lon kun sigitu mengaji suhu pelonton lingkar Bengai-bengai lon kun sigitu mengata suhu pelonton lingkar Napa lon tanyang hanya sehak bagata sigitu Yuh masa karu sideh dilangsa Baik langkah Sebab di rumah tawabu kata dindru rap relah muka Mesti kerabahan raja musuh kata kadudu membelak-belak mata Jadi kah lagau Di sahle celah balon segitu Di wapa karu, di wapa kata Menyala ganyan buat lona ku rumah gawabu tanya ajak cuca Allah Palih mia kurengnya di tunggeng dapu Palih mia ulu di lisi bara Maacul abang balon segitu mengatasu Kemangan habang
Akhirnya ujianmu pra-prat gajah di murah lam taman muda megala mati sampai ku secar jejak simparan kuro ia mata. Ujang lawang melincang pawa jumpa binaran bungang kamala. Lepas tu jodoh yang kadi secar lun kubah diran nanah kubah. Pihak ngata kalau gunakan busa bakana bagi dua. Bengangan sinya yang mata tetram letak narigap di bapu sunah. Palemnya kurang hanya ditungeng karena nabe di separ penajuh raja. Tarik ni tarik. Pagi kurna ku kajunera bungang jempagan han ku bigaba kaya lo pula bungang baga parbu dalam kanan beruh ulua. Bamera dicong hanya bamurung dicat belero kega bungang luntana. Lepas damale aditya lega balung long lep gap jaring kedra. Setiap payah lun tamalap kuka junurap ku tambah kuda aja ke atra kade canega musahan muam nu cuba kira. Menya sidam nana de ta pegadak mate tetap izin nurilla. Cuma ngamude kunir busam berangkat jalan nan putaba. Asai dikata di lon begar kunari cebran behana kira. Ayah anu tiong dicong bamunan anu colotan pajuh bapala. Lemah guna buyo dikeakana lemah guna gan. Yo dikemata. Terus semangat ramah jandreng jaramu gandeng atu jumala. Bumangat ate kanda bungong reng tira long kem long pegah haba long tamse gata ca muleng laksana incin puda mutia. Laksana gajah tiwa bareng laksana jembeng pawang gepuja. Hanpu pudiung dehai pedung muleng hanpu kereleng ngan iku mata. Raun. Hanpu pudiung pudung meleng hanpu kereleng ngan iku mata. Palemi sukla di usan neng abe ditunggeng makanan raja. Ya. Munyok dengan long dehai bek pusak gigeng kusak dalam weng taku kuputak. Dengar tak? Terus mangan hayu mata ulung tarapa takun berang pu long dengar tuto kata sang urung Tuhan long sangka baru jutaan bek manyak jak pekruh jungka golong long puta gelinyung uku bek andung kata dehai anak barosa dum ayah kata kaluh kuriru munyo si gadru laganyan haba tanging di gata Mulai lelengke